Kaganv akhat khou Tamenglong District tuang dilang akhat Luangba taw ruina Nungba kawmei namdaih lungc khou naimei Puiluan kawmei nam akhat khou kalun kaliak gaymei kazanc Kinlou Huanliu, mi kiu Guiluanliu Dahaengmei twna ni kawmei maipui akhat lungc bam khwan e. Neih khat Kinlou Huanliu langpanlou khou zaeng thak bam khou maansei lun chaguatna ruanghmei pheychuan akhat nsuaina khatni kabaanc khou Sinzikbui kawmei buizuan akhat sinlana langpanlou khou Kinlou Huanliu dang guang ding bam khwan e. Kinlou Huanliu rui pingloumei le kazauhna, mipu hei thow lana cho twna ganvri pat zauc puki kalun kaliak gaymei gaanvmeipu tei rui kathei ruang lat kachu khwan e. Nang mang khou how kanmei tei thu mang de, tiki asei thu kandih khou hei mang ndauhlou thena, ai hei thow cho twmei nang khou salou ni the. Lat tei sa thaumei ding khou tei tingmou zing zingna tingthin ganv kei timei zaeng rui Kinlou Huanliu tei pinglang lana nganvpu ta guangna pam the tu e. Zauclo, ntauh ai nthan ki pheypiu dat the, tiki nang ping riu. Ai hei tingnei duimei ta sinmei khatni kandih khou naimei khouringh khouna katana ta singak bammei ra kiu the. Ai bammei bam zanc thu pubuan chingtauh khou muang rui guam zing zing bammei bam khou tei the. Asei khou rui thauna nang nang pumc rit puni the. Bu neih riu sau keylou pwkhou nang na mpouh nganvmei akhat puanc puni the. Kazanc Gairiamnang twna kaw nina e. Alau tei singdai thau maksan azanc ai bammei bam meic ganv khatna khou sini sapatlou lak nina e twna kadi dianglou khwan the. Ntauh thu maansei guaynamei zaeng thakmei swna Pou Gairiamnang ruina ringc bam pidau phuaklou duangmei lu maansei guaynamei nchamlou khou. Ai pang pui san gui lian nai tu pang cham zau ni e pui thei lu gui lian nai ta. Pui thei lu gui lian nai ta. Tin seng kham sw khang kalian lou. Du kalian lou du lan nang. Dadin bul thu ku nang nam. Dau wi nam dau pui thu. Nang lung lhai kaliau mun gui lian nai. Hi li hei lam pui pu thu thuan lam si hei mun gui lian nai lian nai tal tal. Li kum lou lai ti tham. Tali kumna lou lai ti nang gui lian nai pam zu puan. Kal nang mang gay. An bal pal mang mal mang sal ni tal uay. Seng gang lu ku di goi, lian nei lui kadi e pu tong. Dau, dau, dau. Thuanc ku e, apei ruina Pou Gayriam nang ta ningtowmei swna, katuang lu suanchuina sualoumei khang ta mpeyna thuanc ku the. Ntaw thu, maansei guaynamei pary hei kingcham dat di khou. Aneina hei singdai thau pwkhou, abam khou ndiulou o, kumna ai rui kata kapanty khou tabui ta ni cho twmei lam guay tei tithaylou puni. Mi lat guay hei saluai rapmei le, gaanvpu tei kabam kazi thay mak tang maan kan the. Tingmik khatni bu rambiu daw tat kanmei tang, kinla huanliu hei kapuk nrit the twmei thay pat pwkhou, kapui kapu rui, Thouna cho, thow thei nang thaylou lana cho, twna than ti khou, kakamh kei makna pat kanmei lam kapum tei kapui kapu khou raclou the. Zaeng rambiu daw tang kating kanei tangc pwkhou, kinla huanliu kana mpouh nkhat puan the. Kumna, naruaimeipui guay rui meic suang thay twna phuaklou the tiki, Gayriam nang rui kaptak makna kabam tina, kaganv pubuan ra rui phuakloumei zanc, Gayriam nang twna phuaklou dat tiki kaptha kan e tu e. Gayriam nang hei rana swmei zaeng rui, anaumei khou, lauluang pakmei khou, guak nimmei khou, guay nimmei khou, kaeng talihmei khou khatni duizak akhiammei khou, Gayriam nang thei meic lay takmei mak khwan e. Heikum tina, kapammei nunc rui kata mama khwan the. Kaniw pang khou thow kumhmei rui, kapu lun thay makna heikumhmei nkhatna na, twna ntan khwan the. Neih khat thu, Gayriam nang zakmei le kazauhna, kaning sum nking pat lana, kapui daeng khou kapna guangna sa the, Apui le, ata puancloumei apu zanc tabui kaw tu cho? Ata puancloumei bam akumh cho? Ntaw kamei tabui bam khou bam bam tu cho? Dinclouna ro, twna sa khwan the. Kana latthan guay tei chuna, kapui rui mi kumna mundawlou khwan the. Abung le, nang ta puancloumei nang pu hei thu maansei ramh e ra de. Kamei bammei bam thu, u neih kai biak thangc naimei, pubuan chingkauh thangc muang rui guam zing zing bammei bam khou tei the. Nang gaanv daina, pumluan pumtan khatni ningting daic thau tan thau pwkhou, mi bam thangc tei nang tat puni the. Mi bam khou tei nang pu rui nang ta ndiulou khang kadilou du e, twna kana khou raclou the. Ntaw thu, Gayriam nang pumluan khou, pumtan khou khatni ningting khou mbu thau ti khou, rihpuan rihna kasiamh karuaina khatni bui bang se lana, kapui kinla huanliu ta kalumlou du lana, pubuan ching tang khang kam thau kan the. Pubuan ching guang tangc pwkhou, kapu rui kadaeng khou guang kan khang saloumei tingmik khou tei rui, zaeng neih khat guang kasuan khwan e. Hei zaeng rui kapu kai tang mak khou, kamang kanei khatni tauhbut daihmei kanei rui tingkham khwan e. Kum e tiki kapu zanc sana gut mak nuh mak ge twna sa tina, kapu kai Rengmun daeng guang guang ding tangc khwan the. Khoutei raluh nei tei rui pat ariu lana, Chaibung le, asei thu neina apu ta ariu nuh pwlak khe, nthuan rui ariu dat di kho, twna salou twna, mi lat tei chu pwkhou, Gayriam nang kalung puamna sa khwan e. Apamei nunc rui ata kapu bamzi thay makmei na, twna salou ti khou rui, apu lun kiu ai howlou nina guangmei ta ariu nuh me twna samei hei ai nuh mak e. Asei apu ta ariu kani de, twna chatan swna kapu kai sow nzut phut gut the. Kaling thu, mi nung tei kapu ra nthan chawatna bam khou, Gariam nang gut ti khou rui kapu kalung puam langna kau ra ti patlou tina Gariam nang kading khou ngam makna pun kei the tu e. Khoutei ravpui swmei kapui thau Kudinliu rui bandaw na ni ana de, banzat na ni ana de, ana ru khou hei di lungpuamna sina sw nuh mak e twna nthiam suilouna kapu lung sum gaylou khwan e. Hei tang tei Gariam nang kapu karavpui thei pari ra nchamh khwan the. Mi tang tei kapu rui kana khou suaihiam tiilou ni lana sa khwan e, Zauclou, Gariam nang, thangc tei naimei nang pu atuang munlau khou tei rui nang rui ningmei mun akhat riu lana adaeng khou laguang o twna thoulou the. Gariam nang rui munlau thangc tei tat lana pungring puang haekmei akhat riu lana kapu baanc khou guang nselou the. Khoutei kapu rui sa khwan e, Gay the, ana rui munring haekmei riu guangmei khou rui nang khou suaihiam tiilou ni the. Bung le, nang rui munring haekmei laguangmei hei ruina dinhmei thu, nang hei meic baanc keyna thei puni the. Lat tei chu pwkhou kapui ravpui tei rui ravpu khou tei sa the, Tabui lat cho, nang na kahakna ru khou hei di tanmei latzan tiimei hei si lang e. Katitna gaymaimei kapanty khou zu zuna lungc kan khang tiiloumei gay e twna sa ti khou, kapu rui Gariam nang khang gaymaimei suaihiam tiilouna sa khwan e, Mi kiu thu, nang ringh chamsan zaat katana lat thay kan diu. Nruayna khatni khouringh khouna katana lat ni thay kan diu. Nang ta howloumei maansei kathuic ruina nzian kan diu, twna suaihiamlou khwan the. Kumna nang kai thangc ngalanc tadat pwkhou, chaengdak khou chagaeng bangc akhat bangc khou arauna bou ta ariu bung e. Mi thing tei phey pat lana, mi tei rui nra akhat kasiamh tho. Kumna mi khou tei khouringh mailouna ga tat bam khou, nang ta ariu riumei khatni nra khwan su sumei kathuicna rui nang ta nzian puni. Kumna nang khang tuzang khang khat sini ga dat tuang nai dat pulak khe, twna suaihiam tiina kadilou khwan the. Mbuna kapui rui ni sa khwan e, Ana nang ta makam guangc tiswlou ni tuang khwan e. Kum e tiki nang alat liam khou rui tiswlou mak khe. Lat sa guay tei chumei tang kapu ta kalumlou du lana, kakai ngalanc dat khang kam thau the. Kachang changna kakai tang makmei hu khou, nrauna khuaibou akhat chagaeng bangc bangc khou kapang kapang huam bammei ta how khwan e. Kapu rui saloumei theilayna, mi thingmaan tei rui nra kasiamh the. Mi khou tei khouringh mailouna ga tiki meic kathuicna rui kata nzian kahouh thau khwan the. Karamhpui luan khou na hamhna, nampaan baih thangc ni nra phungna, gana swan tat bam khou, chulou howloumei kathuic nkunna twna nunc rui kata kasei khwan e tu e. Mi ganv khou tei, kangkhuang luangc kawmei nam akhat khou, kalun kaliak how gaymei, kapumc kapiang nthuihmei khatni kakhei kaliak gaymei, kazanc Guilian e kawmei twna pui akhat lungc bam khwan e. Gayriam nang rui katuang nra tei phungcna, Guilian e kai khou tamcna nzianmei ramruan lu, katuang nra tei ting gana swan bammei khwan tei chu pwkhou, Guilian e rui kata kase khwan e. Gayriam nang le Guilian e kanei guang lungc kariu mak khou rui, nowpu kumcna nzian kare re bam khwan e tu e. Gayriam nang rui Guilian e ta kaw lana, Dadimbut twna kawmei ram thangc lungctat khang ning khwan e. Dadimbut thangc lungctat mak khou, kamei rui kungmeipui Guilian e khou mi cham hei tithaylouna sa khwan e. Dadimbut twna kawmei ram thangc lungctat makmei hu khou, ai ngin tat rey zauc puni, nang lung gay bam rio. Gayriam nang rui nta akhat luak pat lana Guilian e khang tina sa khwan e. Nta hei nkak bak patmei thei ringc bam de twna thay tho, kumna nkak bak pat kan ni thei, ai thei tina the twmei thay la tho twna madanc khang tiilouna dinclou khwan e. Lat hei salou duna, Gayriam nang Dadimbut thangc ngin tat kan the. Guilian e rui nta tei lana, kaphey baanvlou bammei, rui rui phianloumei, khukzay akhat lungc khou ri tip tiplou the. Kangkhuangluang kawmei Guiliannei ram khou tei, Kouran kawmei namgakmei rigaanvmei nganv akhat ni nai khwan e. Kouran rui Guiliannei ta ningna nzian khwan sini, Guiliannei thu katei nzian mak khwan e. Mi ruh khou tei Guiliannei hei Gayriamnang khang khamlou tang tuang di the. Gayriamnang rui dadimbut thangc gin tat kanmei dak khou, Kouran rui Guiliannei kai khou tarai guangna, Guiliannei ta kanow khang ranvna thiam khwan e. Kum e tiki Guiliannei rui nkumlou zat ti mak khou thu, kainingmeipui ganv khat ta niakna nthiammei ganv khou, Gayriamnang rui tiilou duhmei nta tei kamuang nkak ha patmei thei, Gayriamnang ringc bam de. Kumna, Gayriamnang ringc bam san Guiliannei kalung kalai ni tuang hamh e twna Kouran thay pat the. Hei zaeng rui Kouran rui neih khat Guiliannei taanv lam akhat khang mpang tat kanmei dak khou, kadou chamei zauc lana, nkamna kakai khou gut lana, khukzay lungc khou kaduam binlou bammei nta tei kariu zauc puki, nkak bak bammei ta howna, kabaanc kanei rui mpay ha dai katinlouna, nkamna ta dat kan the. Mi tangv Kouran ramh khat sini thay makmei khe swna, Guiliannei ta guang thiam da dat the. Kumna latluan la naina, Gayriamnang thei the twna samei kiu kachang lana cho twna, kakhuk lanc pat zauc puki, Gayriamnang rui tiilou duhmei nta muang tei nkak bak chang bam khwan the. Mi tei how pwkhou Guiliannei lung bak paruat chuat the. Kouran rui kadou chamei tei zaucna, Guiliannei ta nzian ki nzian mak kum, nang kiu nkumlou zi thei taanv tho twna zaengsi lat sana nthiam bammei khou tei lungning duimei ntumei lung swmei zaeng rui, kamei nkumlou mak nga ngam mak khwan e. Kasuan kaluan swna Gayriamnang cham ni chu dat makmei tingsaeng ti khou rui, kalung gayna Gayriamnang hei thei chang kanna di the twna ningna, Guiliannei lung kalai the. Mi tei rui kalam swna, Guiliannei rui Kouran kai milou kan tuang e. Guiliannei mi kan the twmei cham hei chinglau mei kau kum e na, chulik theilik dat nuangna, Gayriamnang nu chu tang khwan e. Cham tei chu rak khou, Gayriamnang rui ningmei guang tang makmei zaeng rui kalung bak khwan the. Thay duan. Meic now khang thanluailoumei twna pui lun tei how gay liang, nganv nunc rui kahaw liang e tu e. Ntumei akhat ta thanluai khamluailou tang kan e thei, katatlou bam sak makna timi nuanghmei rui gay e twna samei hei, hei zaeng rui the. Dadimbut thangc rui Kangkhuangluang ntaanv guangna, kamunpui Guiliannei tei rui, Guiliannei tei Kouran now swna samdan makna meicpui phuammei akhat swna bam bam khwan e. Gayriamnang le Guiliannei kanei ariu dat rey liangmei zingbangc Kouran ta khangchiu pi laeng khou tizip lana, Guiliannei le Gayriamnang kahu ruan guay lam rana adau ganv phing e tu e. Khoutei Guiliannei rui ai nkhuay ding the, akhuay guay hei kuaklouna ro. Nang ni nganvmei akhat swna, ata kakhauh dat ni tw puni, ai thu nuh the twna sa khou, Gayriamnang rui dawlouna sa khwan e. Mun rim tei adih kam namh gay bam khwan sini, meic rui reyla tang kanmei mun tei ai mase dat mak khe twna, Guiliannei bantiang kahi sini kahilou zat makna tat khwan e. Kumhmei ganv khou tei kamikdui keyna Guiliannei rui kamikdui rui nap ni swna kapanty nganv lungning bakmei le kazauhna, Kouran kai khou lungc bam du kan e tu e. Hei tang khou tei rui Gayriamnang dadimbut thangc ngalan ta dat mak khe. Katuang ra tei phungc lana, akinbut kawmei chingkauh akhat ru khou, ntaw New Cachar Road tuang Taralok kawmei dang khou, nra gana lu suan bam khou, kharammei twna nunc rui Gayriamnang ta nzian khwan e. Kum e tiki zaat baihmei sw timei zaeng rui, koula khang thu ngam lak khe twna, lu suan kanmei tei ntaw nganvna suan bam mei e tu e. Gayriamnang pu rui tiilou duhmei suaihiam theilayna, kamei rui ariu riumei mansei zaat kathuicna lat thay khwan e. Kumna kata how how howmei mansei kathuicna nkunna twna nunc rui kata nzian khwan e. Neih khat Gayriamnang khang Kandinei Riamei rui zauhluan pwkhou, kazauh zaucna luan nuhmei e twna kachai chingkhiu riammei rui sa ti khou, kandi nei rui Gairiamnang lun zauclou nina ding theina kaizak chang zauh luanmei chang zauclou kan e tu e. Kumna Gairiamnang rui raengh kat luangmei kandi nei ta kaw ni bammei ta thayna, kachai chingkhiu rui ziplou khang nuhlou kan mak e. Khoutei ta dat khang ning makna lu rana swan bam tina, chingkhiu rui, Neihmik kei puni the champan, twna sa khou tei, Gairiamnang rui, Asei hei khamh thui de, twna raengh kat luang ta ganrih ganrihna muntha thangc ngalan ta dat kan e tu e. Khoutei kandi nei rui latluna swanmei lu, He khamh kazipui luang, raengh kat luang rui, raengh kat luang rui mun kasai gaymei ram e. Neih khatna ku pang kaneilou zauc ni ki, kahawlou du e phumlu ramlu kandi neina ta. Khiu le Gairiamnang nra ga akhiam khou, chingkhiu rui, Pa, twna ga pa e. Tiki Gairiamnang rui, Tak chap pa, tak chap pa, twna khwan ga pa e tu e. Gairiamnang rui nra phungc lana, kakandih ntaw Manipur neih kei biak thangc, nruang hangdung kabam azuh khou khatni baenggaeng nganv ruan ta tangcna, katang khou khungzaeng nam khou gutlou e tu e. Khungzaeng khatni seiram kawmei nam khou gut pwkhou, nampou guangna aluhpui thei nzian ti khou rui, mi twna puipu tei rui, Gairiamnang ta kaguang dan tapna swluai kan tuang e tu e. Kaguang tei pantang ru akhat khou lou bam khou, kanu nluan talai lai kei sini, lu tei nthak mana swan bam tina, kamunpui tei rui, Housi howgay lang e, twna kanu rou ganlou tiki, lu swan thak kan e tu e. Mi kum Gairiamnang meic bian phungcna theihmei ganv khou, kachana puna khatni kakai khwang mak tina, kata meic kakhi kathaylou datmei makna, kumna maklou kan e tu e. Mi kumna Gairiamnang panty mutlou kan tuang e. Ntaw aniu pang khou Gairiamnang bam mak khe, tiki kamei rui salou duhmei lat hei latchap swna, kalun how pwkhou rui kalat thay puni, twmei lat hei tu tingsaeng sa bam puni. Thuanc ku the, Gairiamnang le Guilian nai pari kingchuina kingloumei khang ta. Khammei khou, Pou Benjamin Benny Phaumei ruina, Gairiamnang le Guilian nai ta ningtowmei swna phouloumei lu, Gairiamnang le Guilian nai twmei lu tei kingchamlou khou, lu suanloumei ruina Benjamin Phaumei khatni music kasiamhloumei rui aniu rui chakhwang champou swmei Guru Zengam ruina kasiamhlou dumei music e kingchamlou khou. Zeliangrong hei adi gay so, Ravguangc baansiam pang khou gay liangmei zat khat swna damclou e. Kachap kariak gayna lung e, kimbut kasuak gut rui agu alang dui rui kaniam gayna luang e. Gairiamnang le Guilian nei kin rui gay chuku, atau chapuan kin rui gay chui kume. Gan kei la ni mak ge, mun chuang nei le, kin luan katu zauc bam e. Tiang kai khuay kai kasat kum sa ki da khang makmei nang ram gay ta. Gay riam mang le gui lianmei kin rui gay chikum. Atau cha puan kin rui gay chikum e. Tiang kai la ni mak ge, mun chuang nei le. Kin luan kathui pung cham bam ni, kan pa pui ri nu lou ni the. Gay riam mang le gui lianmei kin rui gay chikum. Atau cha puan kin rui gay chikum e. Tiang kai la ni mak ge, mun chuang nei le. Kin luan kathui pung cham bam ni, kan pa pui ri nu lou ni the. Kin luan kathui pung cham bam ni, kan pa pui ri nu lou ni the.